Nepet ring rahina Anggara Kasih Medangsia, rahina dibi, Pura Luhur Uluwatu ngamargiang puncak karya puja wali. Ring pamargin puja wali, Ida Batara katuran nyejer salami tigang rahina, saha jagi kasineb ring tanggal 22 Juni warsa 2018. Dudonan pamargin puncak puja wali ring Pura Luhur Uluwatu, Desa Pecatu, Kuta Selatan, kadudurin antuk upacara mundut Ida Batara saking Pura Pererepan Pecatu. Pamargin patitan kapuput antuk kalih diri sulinggih, minakadi Ida Pedanda Gede Putra Dalem saking Griya Dalem Sibang, miwah Ida Pedanda Gede Sari Arimbawa saking Griya Sari Denpasar. Patitan sane kamargiang satunggal 6 sasih puniki wantah pinaka tegak pawangunan pura irika. Tetujon pamargin puja wali wantah sajeroning nglungsur karahayuan ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ista Dewata sane malinggih ring Pura Luhur Uluwatu, nglungsur karahayuan jagat sekala wiadin niskala. Puja wali kalanturang antuk nganyarin saking soang-soang kecamatan ring Badung, saha Ida Batara katuran nyejer salami tigang rahina. Panglingsir Puri Agung Jero Kuta pinaka pangempon Pura Uluwatu, I Gusti Ngurah Jaka Pratidnya, ngelingang ring para pamedek mangda teleb saha trepti sajeroning ngaturang pangubaktian. Anggannyane taler ngaptiang mangda pamedek sane tangkil ngamargiang satunggil geguat wiadin uger-uger sane wenten irika. Sane mangkin sistem kartu sampun kamargiang mangda pamargin pangubaktian trepti kawentenane. Jadinya sudah memakai kartu dan lain sebagainya, sehingga ketertiban umat ngaturang sembah riki ring Pura Luhur Uluwatu sampun mamargi dengan baik. Nah, terutama kami harapkan kepada pamedek umat sedharma seluruh Indonesia yang pedek tangkil ke Luhur Uluwatu juga supaya tetap menjaga kebersihan ring Pura Luhur Uluwatu, terutamanya sampah plastik. Nggih. Karena bagaimanapun kami di Pura Luhur Uluwatu dengan didukung oleh Desa Adat Pecatu sudah betul-betul bebas dari sampah plastik yang kita takutkan itu. Parindikan sane pateh taler kabaosang Bendesa Adat Pecatu I Made Sumerta. Dane ngelingang majeng krama pamedek mangda nyarengin nyaga karesikan wiadin kasucian wewidangan pura. Sasampun ngaturang bakti, pamedek banget kaptiang makta leluu sisan upakara mangda sida kabakta ring genah luu sane sampun kasediayang. Manut Made Sumerta sane taler pinaka anggota DPRD Badung, salami Ida Batara nyejer, ketahipun pamedek sane tangkil jagi lintang akeh. Pamedek kaptiang sida degdeg nyantosang antrean nganutin kartu antrean. Nika menyesuaikan. Nika kirang langkung sane ngamargiang paican-ican nika kirang langkung wenten 50 diri, nika mawinan kakirang malih 50, nika sane prasida ngranjing apalatan 300 ngantos 350. Ibu-ibu kecak, menawi tiang wenten paket-paket sane sampun, napi wastana, ring program, kunggah ring program, nika mangda menyesuaikan. Lebih awal mangda rauh mriki. Dan mangda ten kasepan benjangan niki, menawi niki sampun suning akeh pisan niki pamedek sane pedek tangkil. Niki mangda menyesuaikan nek galah nika. Puja wali ring galahe mangkin sane sinarengan sareng libur nasional, majanten pangrauh krama pamedek ring Uluwatu jagi daat akeh. Angga Desa Adat Pecatu taler sampun maprakanti ring badan pengelola wiadin pemandu wisata. Mapaiketan ring piodalan, akses wisatawan majanten jagi kawatesin. Ring kawentenan parkir kanutang ring kawentenane ring lapangan. Alis Setiawan, Bali TV.